Ni 35. Na thanemna sunga om Pasian thahatna. Kote ka thanem uh a, ahi zongin Pasian vangliatna hangin note na a sem dingin amah tawh ka nungta ding uh hi. Korin nihna a lian 13 a neu 4. Nang kong ompih hi, na kisappi pen zong tua mah hi. Ka vangliatna pen mi thanemte sungah kilang penpen hi. Korin nihna a lian 12 a neu 9. Pasian in mi thanemte zang nuam hi. Mi kimin thanemna nei tek uh hi. Ci taktak lehang taksa pumpi lungsim khuakpilna le kha thu cihte ah paubanna le cinlahna lompi khat na nei hi. Sum le pai kigakna vai ahi kei leh kizop kithuahna lamsang siamlohna vai cihdan nam, nang hong thanemsak, nang cih theih loh thu omziate zong na tuak kha thei ding hi. Tua sangin thupizaw khat pen hih thute na bang cih hiam cih hi. A tamzaw ah eite in i thanemnate i nial hi, i dal hi, i melh hi, i sel hi, i hua hi. Tua in i thanemnate Pasian hong deihsak banga i zat theih ding hong khaktan hi. Na thanemnate tawh kisai-in Pasian in muhzia a tuam khat nei hi. Aman ka thu ngaihsutte le ka sepziate no a sangin sangzaw hi ci hi. Tua mah bangin ama sepziate pen khat veivei ei lametna tawh kikel kilinlian thei hi. I thahatnate bek Pasian in a zang nuam dingin i ngaihsun a, ahi zongin aman ama minthanna adingin i thanemnate zong zang nuam veve hi. Lai Siangtho in Pasian in mi thahatte a maizumsak nadingin a thanem a leitung mite ngaihsutte tum ngiatin teel hi ci hi. Na thanemnate pen a piangkha pakpong hi lo hi. Pasian in nang tungtawnin ama vangliatna lahkhiat ding ngimna tawh tuate na nuntakna sungah a om dingin a phal ngiat ahi hi. Pasian in i thahatna ahi kei leh ei le ei hi zo mawh loh i kisakna cihte thupi sa ngei lo hi. A taktakin mi thanemte tua thanemna uh a kipulak mite Pasian in pakta zaw hi. Tua bangin kitangsapna i neih lam i kitheihna pen Jesu in kha thu ah a zawngkhal bangin hong mu hi. Tua lungsim puakzia pen Jesu thupha piak theih nam lakah a masa pen hi. A cingtak lo mi mawkmawkte thanem uh hi mah taleh Pasian in vai lianpipi a sem dingin zang nuam ahih lam etsakna limte Lai Siangtho sungah a dimin om hi. A cingtak mite bek Pasian in zang hileh eite paubanna a nei lo kuamah om lo i hih manin bangmah kisem ngei lo ding hi. Mi thanemte pen Pasian in zang cih thu pen eite khempeuh adinga thangah huai thu ahi hi. Thanemna ahi kei leh Paul min vawh bangin ci lehang ling cih pen mawhna hi lo a, an le tui a valin nekna ahi kei leh lungtomna cihdan nam gamtatzia gina lo khat zong hi tuan lo hi. Thanem cih ciangin na luahsuk ahi kei leh na laih theih loh cinlahna khatpeuh cihna hi. Tua pen taksa pumpi cinlahna nam ahi, pumpi cingtak lohna, natsau veina, pianpih thazawmna, thazawtna cihte khatpeuh hi thei hi. Tua banah lungsim lamsang cinlahna nam ahi, lungsim meima neihna, khasiat detna, sungpua melpuakzia a namtuam khat neihna, khang kizui a lungsim damlohna cihte khatpeuh zong hi thei hi. Bek tham lo, talent ahi kei leh khuakpilna lamsang cinlahna khatpeuh zong hi thei lai hi. Na cinlahnate na ngaihsut ciangin Pasian in kei hong zang ngei kei inteh na ci nuam kha thei ding hi. Ahi hangin eite cinlahnate in Pasian kicinna sukha zo ngei lo hi. Taktakin Pasian in mi cingtak lote sungah ama vangliatna a sunsuk pen nuamsa mahmah hi. Lai Siangtho in eite pen van manpha a kikholhna tungman leibelte tawh i kibang hi. Vangliatna taktak ahih leh Pasian kiang pan hong pai hi a, eite kiang pan hi lo hi ci hi. Eite pen tungman tawh kibawl leibelte mah bangin to loin paubanna i nei a, i kitam baih hi. Himah taleh i thanemnate tungtawnin Pasian in na hong sep dingin i kiphal leh amah in eite hong zang ding hi. Tua bang a pian theih nadingin Paul etteh limin i koih ding kisam hi. Khatna, na thanemnate kipulak in. Cingtak lohnate nei na hih lam pulak in. Kineihkhem nawn kei inla, nang vai tawh kisai-in lungsim siang nei in. Imcip ahih kei leh paulap zongin na nuntak sangin na thanemnate na khentel theih nadingin hun la zaw in. Tuate laidal tungah na gualsuk thei hi. Nuntak cidam i neih theih nadinga kitangsam pulakna a thupi mahmah nih Thuciam Thak sungah kimu thei hi. Khatna pen Peter pulakna hi a, aman Jesu kiangah, "Nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi," ci hi. Nihna pen Paul pulakna hi a, aman milim pasian khat banga amah a bia nuam mihonte kiangah, "Kote zong note bangin mihing mah ka hi lel uh hi," ci hi. Pasian hong zat ding na ut leh Pasian na theihtel ding le nang na kitheihtel ding kisam hi. Khristian tampite a diakdiakin makaite in a tunga thu nihna ahi, "Kote zong mihing mah ka hi lel uh hi," cih pen mangngilh uh hi. Tua thu na pulak theih nadingin haksat hun khat na tuah a kul leh Pasian in nang hong it ahih manin uaikai loin tua haksatna hong tungsak ding hi. Nihna, na thanemnate tawh lungkim in. Paul in, "Kei tungtawnin Khrist vangliatna in na a sep theih nadingin ka thanemnate lungdam takin ka kisialhpih hi. Hihte khempeuh Khrist phattuam nading ahih lam thei ka hih manin ka thanemnate tawh ka lungkim mahmah hi," ci hi. Hih pen a masa-in a khiatna nei lo tawh hong kibang ding hi. Eite thanemnate pan a suakta nuam i hi a, tuate tawh a lungkim nuam i hi kei hi. Ahi zongin lungkimna cih pen Pasian hoihna um i hih lam lahkhiatna khat hi. Lungkimna in, "Pasian aw, kei hong it na hihna le kei a ding a hoih pen thei na hihna ka um hi," ci hi. I pianpih thanemnate tawh lungkim nading a hang tampi Paul in hong gen hi. Khatna ah, tuate in Pasian tungah hong kingasak hi. Paul in Pasian hepkhiatsak nop loh ama aituam thanemna thu a genna ah, tua ling tawh kisai-in, "Ka lungdam mahmah hi, a hang pen ka thanem hun ciangin ka thahat hi. Ka neih tawm semsem le Pasian tungah ka kinga semsem hi," ci hi. Thanem na kisak simsimin Pasian in ama tungah a kinga dingin hong phawksaksak ahi hi. I thanemnate in kihihsakna zong khaktan hi. Tuate in hong kiniamkhiatsak hi. Paul in, "Tua hangin ka kihisak kei ding hi. Ka cinlahnate ka kitheih tawntung nadingin pumpi cingtak lohna khuttawi letsong a ngah ka hi hi," ci hi. Pasian in thahatna thupi khat i neih leh tua pen i sunglam lungsim hong kepcingsak nadingin thanemna thupi khat tawh hong kithuahsak pah hi. Cinlahna in i nawhpai luat loh nadingin le Pasian mai-ah i maitai khak loh nadingin phittum upapa bangin eite hong uk hi. Gideon in Midiante tawh a kido ding ciangin galkap 32,000 a kaihkhop leh Pasian in 300 ciangah khiapsuksak hi. A galte 135,000 pha uh ahih manin galte tawh a kikhaihna uh 450 ah khat hi a, tua pen guallelhna lianpi khat tuahkhak theih nading tawh kibang hi. Himah taleh Israel mite in amau a honkhia pen amau thahatna hi loin Pasian vangliatna hizaw ahih lam a theih nadingun Pasian in tu-a bangin a sep ahi hi. I thanemnate in thu um mite kikalah zong kilawmtatna omsak hi. Thahatna in khat kia tangdin nopna, kei kuamah dang kisam keng, lungsim khangsak ahih hangin i cinlahnate in eite khat le khat i kihuh ding kisam mahmah ahih lam hong lakkhia hi. I nuntakna khauzang a thanemte i phekkhop ciangin a thakhauh mahmah khauhualpi khat hong piangkhia hi. Vance Havner in Khristiante pen vukkhalte bangin kitam baih a, ahi zongin amaute a kibelhkhop uh ciangin mawtaw lamlianpi khat nangawn khaktan zo uh hi, ci-in ciamnuih gen ngei hi. A thupi penah i thanemnate in thukhualna le sepkhiatna ading i hihzawhna tha hong khangsak hi. Eite pen midangte thanemnate ah a hehpih thei dingte, a thukhual mahmah dingte i hi hi. Pasian in leitungah Khrist tawh kisun sepkhiatna nam a nei dingin nang hong deih hi. Tua i cih ciangin midangte in nang liamna tungtawnin damna mu ding uh cihna hi. Na khan sunga sepkhiatna a muibun pen le na thugenna a hoih pente pen na lungsim natna lian pente sung pan hong pai ding hi. Genkhiat ding haksa na sak penpen le na maizum penpen thu le late midangte na damsak theih nadingin a thakhauh penpen Pasian hong zatsak ding vanzate hi tektek hi. Thupuak nasem siapipa Hudson Taylor in Pasian milian a kici khempeuh mi thanem teng na hi uh hi ci hi. Moses thanemna pen a lungtomna hi. A lungtom huhau in Egypt mi khat that kha hi. Suangtum panin tui a phul nadingin thu a piak ding kim lai a ciangkhut tawh sat hi. Thukham 10 kigelhna suangpek lei-ah deng kham hi. Ahi zongin Pasian in Moses pen leitung mite lakah a lungnem pen mipa dingin puahin laih hi. Gideon thanemna leuleu pen amah le amah kineu muhna le lungmuan neih kiuhkeuh lohna hi. Ahi zongin Pasian in galhang mi thahat khatin laih hi. Abraham thanemna ahih leh launa hi. Amah a kidalna in a zi pen khatvei bek hi lo, nihvei tangial a sanggamnu bangin pulak hi. Himah taleh Pasian in Abraham pen upna neite pa dingin laih hi. A ngongtat thei, lungsim kikem zo lo Peter pen suangtum khat, mi zi a mawhpih David pen ka lungsim hong tuakpa, a kihisak keektangte lakah khat ahi Johan pen itna bulphuh sawltakpi cih bangin Pasian in laih hi. Gualsuk ding hi lehang tampi om lai hi. Tua bangin Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le kamsang khempeuhte upna tangthu teng sutkik ding hi lehang hun saupi bei ding hi. Amaute thanemna pen thahatna in kilaih hi. Pasian pen thanemna thahatna in laihkik kiva mahmah hi. Amah in na thanemna a lian penpen la-in laih nuam hi. Thumna, na thanemnate lungsim siangtakin genkhia in. Sepkhiatna ministry cih pen kisuahkhiatna tawh kipan hi. Na kidalnate khiasukin, na maituam lakhia in, na buainate genkhia lecin Pasian in midangte na a sepsak dingin nang hong zang thei semsem ding hi. Kisuahkhiatna tawh kisai-in Paul in ama laikhakte sungah etsakna lim hong pia hi. Kineihna om loin a kisuahkhiat thute ah ci lehang, khatna, a cinlahnate, a hoih ka sepnop ciangin ka sem kei a, thusia bawl loh ding ka hanciam ciangin ka bawl kha hamtang hi. Nihna, a lungsim sukkhaknate, ka lungsim sukkhaknate note kiangah kong gen khin hi. Thumna, a lungkiatnate, kote ka tuahsiatna uh lianin ka lunggim mahmah uh a, a nungta zo nawn lo dingin ka kingaihsun uh hi. Lina, a launate, note kiang kong pai lai-in thanemin ka lau a, ka ling hi. Man hi. Kisuahkhiatna pen phut ngam ding a kul thu khat hi mah hi. Na kidalnate khiasuk a, na nuntakna midangte kiangah lakkhiat ding pen lauhuai thei kha mah ding hi. Na cinlahnate, na lungsim sukkhaknate, na lungkiatnate le na launate na pholak ciangin mi hong simmawh theih ding thu a phun ahi hi. Ahi zongin hong gahkhiate tawh tawikhai lehang phut ngamtak hi. Kisuahkhiah cih pen lungsim kikhahkhiatna hi. Kilakkhiatna in lunggimna hong khiapsakin launate hong hepkhiatsak a, hih pen lungsim suahtak nading kahlei a dawl masa pen hi. Pasian in lungsim kiniamkhiatte hehpihna thupha pia ahih lam i kikum khin hi. Ahi hangin mi tampite in kiniamkhiatna a cih pen theikhial uh hi. Kiniamkhiat cih ciangin nang le nang kiniam koih ahih kei leh na thahatnate koihdak cihna hi lo a, na thanemnate tawh kisai-in lungsim siang nei cihna hi. Na lungsim siang semsem leh Pasian hehpihna na ngah semsem ding hi. Midangte kiang pan zong hehpihna na ngah lai ding hi. Kisuahkhiatna cih pen hong ithuaisak cihoihna khat hi a, ei mahmah in zong a kiniamkhiatteh i pakta hi. Tungtham kineihkhemna in hong kigamlasak a, ahi banga omna in i lungsim hong la hi. Kisuahkhiatna ahih leh kimaingapna, kisungmisuahna, intimacy a om theih nading zawi hi. Tua thu hangin Pasian in na thahatnate bek hi loin na thanemnate zong hong zatsak nuam hi. Mite na thahatnate bek hong muhsak uh hileh lungsim thakiam ding uh a, aw hi mah ei, amah bel sem zo mawk mah ei, kei bel a tua ci zo ngei lo ding hi mai ning ci ding uh hi. A khat lam leuleu ah na thanemnate kawmkal mah ah Pasian in nang hong zat lam hong mu le uh tha ngah ding uh a, kei zong Pasian in hong zang thei ngel vente aw ci ding uh hi. I thahatnate in kidemna piangsak a, i thanemnate in khua le tual piangsak hi. Mite hong thupi muh ding ahih kei leh mite na huzap zawh ding koi ut zaw cih na khensat loh a phamawh hunte na nuntakna sungah na tuak kha ding hi. Mite hong thupit muhna pen a gamla panin zong na ngah thei a, ahi zongin mite na huzap zawh nadingin amau gei nai na neh kul hi. Tua bangin neh lecin na cinlahnate amau hong mu thei pan ding uh hi. Tua pen hoih hi. Makaihna thu ah a kitangsam penpen cihoihna quality pen cingtakna perfection hi lo a, muanhuaina credibility hi zaw hi. Mite muan theih na hih ding kisam a, hong kimuang kei leh na nung hong kizui lo ding hi. Muan theih dingin bangci om ding na hi hiam? A cingtak kineih se loin lungsim siang neih ding kisam hi. Lina, na thanemnate angtanpih in. Paul in kei bangzahin thanem cih thu le tua bang thanemna ama minthanna adingin hong zatsak Pasian bangzahin lian cih thu bek mah kong kisial ding hi ci hi. A kipummuan pong le kua zawh theih loh khat danin na om sangin hehpihna a ngah minu mipa bangin nang le nang kimuzaw in. Na thanemnate Satan in hong kawk ciangin thukim lel inla, na lungsim sungah i thanemnate khempeuh hong theitel Jesu le i thanemna sungah hong huh Kha Siangtho phatin pahtawi in. Ahi zongin khat veivei ciangin Pasian in eite nakpi-in hong zat theih zawk nadingin i thahatna khat thanemna in hong laihsak thei hi. Jacob pen mi a ngianvat thei manipulator khat hi a, tua huhau in zong a nuntakna hun sungteng a galtai den mi khat hi. Zan khat Pasian tawh kipum lai-a aman thupha nong piak mateng hong khah kei ning ci hi. Pasian in zong hi ta hen ci-a, ahi zongin Jacob phei matsakin a khelguh kipelhsak hi. Hih thu a deihnapi bang ahi hiam? Pasian in Jacob thahatna pheisagolh pen pumpi sungah a thakhauh pen hi. Lawnsak a, thanemna khat suaksak hi. Tua ni-a kipanin Jacob a khelbai ahih manin taimang zo ngei nawn lo hi. A khelbaina in amah a ut a ut kei zongin Pasian tungah kingasak hi. Pasian thupha piak ding le nasiatakin hong zat ding na ut leh Pasian in mi thanemte zang ahih mah bangin nang zong na nuntak hun a om lai sung tengah khelbai khat hih ding na ut loh hong phamawh ding hi. 35 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, ka thanemna ka pulak ciangin Pasian in na sem thei pan hi. Phawk ding khawkneu, ka hehpihna pen nang adingin kicing hi. Ka vangliatna zong thanemna sungah kicingtaksak hi. Korin nihna a lian 12 a neu 9. Ngaihsut ding thudotna, ka thanemnate ipcipna tawh ka nuntakna sungah Pasian vangliatna ka ciangtan kha hiam? Midangte ka huh theih nadingin bang vaite ah lungsim siang ka neih ding kisam hiam?